Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nasru Akhyar, ŋa ali kontoŋ, ŋa ali ziyaare, ali niŋ ali baadiŋ Malamin Danfa. Yoo, komiŋ ko n lafita, n be miŋ diyaamu kaŋ nuŋ kabiriŋ last week. Yoo, Auntie Fatou niŋ ŋa topic wo naata a be moolu yaamari kaŋ. Komiŋ ko scammerlu dunta WhatsApp le, yoo, i ka kuwolu minnu ke, n si wo explain ali ye. Bari i be i la WhatsApp tankandi noo la ɲaadii scammerlu ma, walla ka i la WhatsApp hack. N lafita ka wo le explain moolu ye jaŋ, baadiŋolu, minnu n na suroo kono, aniŋ minnu maŋ tara n na suroo kono, muumewo bee. Yoo, foloo foloo i be miŋ ke la, wo le mu i be duŋ na i la WhatsApp le, niŋ i dunta WhatsApp. Yoo, kabiriŋ i dunta i la WhatsApp rek, i la WhatsApp niŋ i naa ɲiŋ tombi saboo miŋ be santo, i ye taa settings, niŋ i naata wo to i ye naa settings. Settings fele, i ye jee click. Naa i be a foloo la miŋ na, i la chat. I si a foloo noo daa wo daa, bari nte be a foloo daa wo le mu chat. I naa chat. Miŋ na n be a foloo la jaŋ wo le mu niŋ i naata chat, ɲiŋ cloud ɲiŋ miŋ be jaŋ, chat backup. Because niŋ i ye i la mobile o, misaali fee, i ye i la WhatsApp o faliŋ, walla i ye i la mobile o taa, mobile o faliŋ. Yoo, i ka a fo i ye ne backup message. So, i la wo backup message ɲiŋ, chat backup ɲiŋ, a click. Niŋ i ye a click, a la jaŋ a be a fo la i ye ko, yeah, sometimes i ka include videos, okay. Backup over Wi-Fi, misaali fee niŋ i be Wi-Fi le use kaŋ. Bari saayiŋ miŋ kummaayaata, fo a kummaayaata a bee ti, wo le mu jaŋ, backup to Google Drive. Yoo, jaŋ, i ye jaŋ maa, niŋ i ye jaŋ maa, iPhone olu fanaŋ a ye a soto le. Yoo, bari nte be ɲiŋ ne use kaŋ, Huawei. Niŋ i ye backup maa, kana monthly, weekly, daily, or only when I tap backup. No, never, never backup. I be price miŋ dammaa joo la, wo le mu komiŋ ko, niŋ i ye i la WhatsApp faliŋ, walla i la WhatsApp tiɲaata, i la mobile filata, i ye WhatsApp doo download, i la message olu minnu tambita, i be foo la wolu la le. Conversation olu. Niŋ a tara audio niŋ video minnu be i la mobile olu kono, i si wolu soto noo le, but conversation olu i be foo la wolu la le. Bari wo le kummaayaata moo ye duŋ i la privacy, because jaŋ moo si i la phone o taa noo le, walla a si i la WhatsApp ɲiŋ muta noo le, a ye a hack through Google Drive, through cloud. Because niŋ a ye a hack through cloud, i be a je la i la message olu minnu ɲanta ka backup, i la message tambilaalu minnu tambita nuŋ, a be wolu bee soto la le. Message kutoolu de a te wolu soto la, bari minnu tambita nuŋ, a si i la WhatsApp hack noo le, a ye backup with cloud, a ye i la ɲiŋ conversation olu bee soto. So jaŋ never, i be wo le ke la. Niŋ i bota wo to, i ye muru kooma, i ye naa i la account. Accounts, niŋ i naata accounts, ŋa foloo privacy. Niŋ i naata privacy, saayiŋ jinaŋ fo daŋo to, i be a je la fingerprint lock. iPhone olu be a soto la fingerprint or face unlock. Saayiŋ fingerprint lock, i be jaŋ ne mu fingerprint wo maa la. Niŋ i la mobile ye fingerprint soto, niŋ a maŋ wo soto, niŋ a ye code soto, i si code dundi. Because WhatsApp ye a provide le saayiŋ for security reasons. Ok, ɲiŋ fingerprint lock ɲiŋ, lock with fingerprint, i si a unlock ɲiŋ na, i jaŋ enable, i jaŋ soŋ. Niŋ i be a fo la, a be a fo la confirm fingerprint. Ɲiŋ fingerprint, ok, i be i la fingerprint, loŋ ŋa n na fingerprint o use. I ye a je a ye a green le, so a sonta le. So niŋ nte fintita WhatsApp, immediately faŋ, niŋ ko n be duŋ na, a be a fo la n ye le duŋ aniŋ fingerprint o la. I be ɲiŋ fanaŋ ke la daliiloo miŋ kamma, i ye a je ŋa naa fo n be duŋ na WhatsApp, i ye a je a ko n ye fingerprint. I be ɲiŋ ke la daliiloo miŋ kamma, i be a je la, niŋ i la WhatsApp be secure with fingerprint, hani niŋ moo ye i la number taa walla a lafita ka i la WhatsApp hack, a te access soto noo la i la conversation olu la. Maanaam fo n ka jaŋ fahaamu. So niŋ a bota fingerprint na, niŋ i naa settings, niŋ i naata setting koteke, i ye naa account, taa security. Ɲiŋ security ɲiŋ, show security notification o, a on. In case niŋ moo lafita ka i la WhatsApp, i be i la WhatsApp use kaŋ, a lafita ka i la phone o hack, and a suulata code le la, walla a suulata any detail information ite la WhatsApp, i be alert soto la ko, so are you the one trying to change your WhatsApp number or you are the one, ite le be ɲiŋ ke la WhatsApp kono, a keta feŋ wo feŋ ti, i be wo alert ɲiŋ soto la. Yoo, niŋ a bota wo la fanaŋ, i si naa ɲiŋ two step verification o na, a kummaayaata baake. Ɲiŋ two step verification o ɲiŋ, i be a fo la i ye ne ko enable, jaŋ enable. Niŋ i ye a enable, i be a fo la i ye ne ko enter a six digits PIN. I be ɲiŋ six digit o number wooro miŋ dundi la, ɲiŋ ne be i la WhatsApp tankandi la puru scammerlu kana walla hackerlu kana i la WhatsApp hack. Muŋ ne, niŋ i ye ɲiŋ dundi, misaali fee saayiŋ nte ŋa 0 le use, 0 0 0 0 0 0. I ye a je le, a be a confirm PIN 0 0 0 0 0 0. Confirm, i ye PIN ɲiŋ confirm fo kaŋ, a be a fo la email. Niŋ i ye email o dundi, a ko i ye next, a be a fo la i ye confirm your email. Wo email o koteke, Niŋ i ye wo email kiliŋo dundi koteke, a be a fo la i ye done, i ye a done. So bayiri nte la email is my private email, so I skip. Komi n be a dundi la le, but hani n maŋ a ke video ɲiŋ kono. Yoo, ŋa skip. Ok. Saayiŋ a be a fo la i ye done. Wo emailoo i be a dundi la daliiloo miŋ kamma, wo le mu ɲiŋ ti, niŋ saama kamma i la WhatsApp i ye a faliŋ, walla i mobile faliŋ, i le fata ka duŋ i la WhatsApp, i ɲinata i la verification code ɲiŋ na. Misaali fee ŋa ɲiŋ 0 miŋ dundi, ite le ye a loŋ fo i 11 le dundi fo 99. Niŋ i ɲinata a la rek, i be a je la i be emailoo miŋ demand, niŋ a tara emailoo be i bulu, i la emailoo i be wo le dundi la, i ye code send i la emailoo to, i ye i la WhatsApp soto koteke. So moo wo moo te i la WhatsApp use noo la koteke, sako i la number ka a use a niŋ WhatsApp la walla ka a hack, a ye a tara ɲiŋ verification code ɲiŋ a maarii maŋ a loŋ. So i maarii kana mistake, i ye ɲiŋ code dii moo la. Ɲiŋ mu i fansuŋ taa dammaa le ti. So niŋ a ko i ye done, i ye a done. Saayiŋ i pareeta wo bala le. Yoo, niŋ a bota wo to fanaŋ, muŋ ne tuta jee koteke? Ok. Niŋ a bota wo to, ok, niŋ n ko n be muru la kooma fo n se n na code dundi, bari a be ke la once le, mobile doolu faŋo te i ɲininkaa la. Ok, niŋ a bota wo la, a be a fo la i ye, niŋ i lafita misaali fee, ite la musoo, komi n ko nte la madamoo, n lafita ka n niŋ a la conversationoo ɲiŋ, ka a secure totally, absolument, ka a secure absolutely, moo te access soto noo la jee. N na mobiloo, i be wo ke la ɲaadii, misaali fee, duŋ n na madamoo la fonkoo to, i ye naa jaŋ. Niŋ i dunta madamoo la fonkoo to, a be a fo la ɲiŋ encryption. I be a je la jaŋ, walla i be tondi saboo je la tonkoo to jaŋ. Ɲiŋ encryptionoo ɲiŋ, niŋ i ye jaŋ click, i be ɲiŋ code miŋ je la, a 60 code lem, 60 digits lem, miŋ ye a loŋ ko, wo kiliŋo ɲiŋ, wo le ɲanta ka tara i la musoo la mobiloo la. A be a fo la i ye scan, example, niŋ a ko i ye scan, i be i la musoo la mobiloo taa la, i ye duŋ wo fanaŋ na jaŋ. Walla ite ye duŋ i la musoo la mobiloo taa, i ye taa a la web, mobiloo to, a la WhatsApp la web, n be jee yitandi ali la. Niŋ a ko i ye scan, i ye duŋ wo to, i ye scan jamma. Walla ite la musoo la mobiloo, a ye i la ɲiŋ code ɲiŋ scan. Niŋ a ye ɲiŋ scan rek, ali ye a activate. Niŋ ali ye ɲiŋ activate rek, i be taa a je la saayiŋ, miŋ be ke la wo le mu, i niŋ i la musoo la conversationoo. Hani niŋ a tara, misaaloo fee, moo le lafita i la mobiloo hack la, walla ŋa ɲiŋ doolu minnu tambindi, i maŋ feŋ ke wolu kono, niŋ i ye ɲiŋ doo ke, i niŋ i la musoo teema la conversationoo moo te jee soto noo la. So, ɲiŋ fanaŋ is very important. Yoo, bari niŋ i lafita ka wo scan ɲiŋ, komi n tambita code miŋ na, i lafita ka a scan, i bi naa wo jaŋ ne. I bi naa ɲiŋ tombi saboolu minnu be WhatsApp, niŋ i dunta jee i ka minnu je santo, i bi naa wolu je jaŋ ne. I be a je la jee a be a fo la i ye WhatsApp web. Ɲiŋ WhatsApp web, niŋ i dunta jee, link a device. Ɲiŋ link a device, ŋa n na password dundi. So, i be scan fenkoo ɲiŋ je la, n ko ali ye scan ɲiŋ je le. So, wo teemanto miŋ bota n na musoo la fenkoo miŋ to, i be duŋ na i la musoo la wo to, i ye jaŋ ok, i ye jee scan, niŋ i ye a scan rek, a be done na le. So, i bi taa tara saayiŋ, i la fenkoo ɲiŋ, i niŋ i la musoo la conversation, saayiŋ wo is totally secured. Moo te kuu noo la wo to. Aniŋ fanaŋ n lafita ka daameŋ kumfaa kuwolu ɲinnu bee kono, wo le mu, moolu se hakiloo tu baake, baadiŋolu se hakiloo tu baake, minnu ye a loŋ ko i ka tara Facebookolu to taariŋ tentiŋ, WhatsApp groupolu to taariŋ. WhatsApp groupolu saayiŋ scammerolu ka miŋ ke fanaŋ, i se groupoo yele, misaaloo fee, yoo, komi ɲiŋ mu moo bee kuwo le ti, a maŋ ke commenting dammaa walla moo wo moo ye a soto i se a janjandi. Misaaloo fee, sako ɲiŋ forum jamaanoolu be keriŋ, ŋa a ke lonnaalu ti, bayiri ntelu niŋ wolu le be kuu kiliŋ. Lonnaalu la kuu walla political, hani political party, i se a ke noo jee le misaaloo fee, Imam Bakassu Fofana walla Imam Bakassu Fans Club, walla Ceebu Caam Fans Club, wo siifaalu niŋ a mulunta ɲaa la. Niŋ i ye wo ke doroŋ, ite miŋ mu Ceebu Fans ti, ite dunta wo groupoo ɲiŋ kono, misaaloo fee, because saayiŋ i be Gambia le, hani Gambianoolu faŋo daa be a kono le. Ite dunta wo groupoo ɲiŋ kono, i ka linkoolu le kii naŋ jee i maŋ miŋ understand. Kana linkoo maa i maŋ miŋ understand, walla kana join groupoo to, i maŋ a fo moo ye join daameŋ. Niŋ i ye wo linkoo maa le, i la mobile is absolutely, i la WhatsApp, i be a bee le hack la. So, i be total control soto la i la WhatsApp, i ka feŋ wo feŋ kii, aniŋ feŋ wo feŋ ka duŋ, i be a soto la. So, woto kana linkoo maa groupoolu kono, walla hani niŋ a tara a maŋ ke moo le ye dundi groupoolu kono, bari i ye linkoolu kii naŋ groupoolu kono, ali i dahaa ka duŋ linkoolu la, ali maŋ miŋ understand. Ɲiŋ ne ye moo jamaa batandi. Ntelu niŋ i ye a je n be diyaamu kaŋ bii, moo jamaa baalu la ŋayiboolu be laariŋ banta bii, minnu ye a loŋ ko Ala maŋ tanka la wolu ye finti banta. Wolu mu alifaalu le ti. Feŋ teŋ fo i dunta linkoolu le la, i maŋ miŋ understand. Ala maŋ suturoo mee i la doroŋ. So, woto moo kana duŋ groupoolu to, ali i dahaa faŋ ɲiŋ groupe jamaa baa, ali ka duŋ jee, i maŋ groupoo understand, i maŋ mobile understand, groupe wo groupe naata ite duŋ jee. No. So, groupoo i be lafi la a la le, i ye a fo moo ye i ye dundi jee. Saayiŋ ɲiŋ linkoolu minnu ka create, ali fata ka duŋ groupoolu la linkoolu la. Aniŋ fanaŋ, i ka naa link kotoŋolu minnu send ali ye groupoolu kono, doolu be jee, i se a fo i be kodoolu soto la walla feŋ do. Ali kana duŋ a la. Because scammer le mu, i be duŋ na jee rek, i be problem, total control soto la i la WhatsApp la, saayiŋ ali bi naa duŋ na ka moolu batandi. Walla i ye i ɲininkaa kodi baa la miŋ te ite buloo kono, a te i la dimbaalu buloo kono. So, ke fanaŋ ka wo la, Ali kata ke, ali ye daha ka luŋ WhatsApp linkoolu la minnu ye a loŋ ko, linkoolu minnu maŋ ke, ali maŋ linkoolu minnu faham. Anyway, so ɲiŋ ne mu kacaa domandiŋo ti, n lafita n niŋ n baadiŋolu ye miŋ talaa. Please, moo ye a kata niŋ miŋ ye a noo, i ye a noo, niŋ i maŋ a noo, i ye i la mobiloo dii moo la, a ye i maakoyi. Ali ali hakiloo tu, because n be jamaanoo le to miŋ social media jamaanoo a dangerous ta baake le. Haa, m maŋ a miira moolu si kuyaa ɲaa wo ɲaa, n be lafi la ka moolu laŋayi boolu la a banta. Bari moo doolu fanaŋ be jee, wolu niŋ i maŋ kuyaa, wolu be kodoo ɲini kaŋ, wolu ka ɲiŋ ke kodi ɲinintaŋo le ti, ali wo faham. Ɲiŋ maŋ ke political kuu ti, ɲiŋ maŋ ke ɲoo jawuyaa kuu ti. So, ɲiŋ ne mu kuwo domandiŋo ti, n lafita n niŋ n baadiŋolu ye miŋ talaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ali niŋ ali baadiŋ maa Lamin Dampha.